Hola camaradas de YouTube. Aquí tengo otro video, pónganle like ahí, suscríbanse para ponerles más videos, para que estén viendo mis videos de mecánica. Esta Pathfinder 2008 traía un sonido como de valero de transmisión, como de diferencial, se oía muy feo en el centro de la camioneta. Y es el valero de atrás, estuve revisando y salió el valero de atrás jodido. Se cambia el valero con toda la masa. Fácil, solo quitando la tuerca del centro con un dado, un cuarto en la flecha, quitando los calipers, son dos tornillitos atrás de milimétricos 17, y apuchan la flecha, la golpean con un pedacito de madera y un martillo, todo lo que puedan para atrás, para que les dé chance de quitar 4 tornillos que tienen la masa por atrás. 4 tornillos con milimétricos 17 también, son de la misma medida, y sale la masa y no tiene que quitar toda la flecha ni nada. El mismo procedimiento para atrás, pónganle sellador a los tornillitos, a las tuerquitas, y torqueen bien ahí, y es todo lo que tiene que hacer. Suscríbanse, pónganle like, les voy a seguir poniendo más videos. Gracias.